Hello. Zophai Channel panin nang muak kik ing ei, kei ka min Vung Lian Mang hi. Tuni hiah lengla zahtak mahmah khat, Sia Thawn, Reverend Thang Khan Thawn Suante tawh holimna zong to kik ni. Tuni pen a thu tuam zaw deuh khat i channel tawm khat laih ni na, a beisa hun Kawlgam na om sung na khankhiat zia, na khankhiatna biakna mata pawlpi tua hong gen thei lecin tua lunggulh hangin ah tun Pasian na sem ci leng, tua pawlpi mah sem lai maw, ahi zong koici danin ah Pasian nasepna lut na hiam maw, ta a beisa hun sungah minam it mahmah, minam vei mahmah, minam a dingin ah sum le pai, ip sung mah sawk hun teng bei, tha le zung bei, linna launa tampi tak kawmkal a sem kei khat, Kawlgam nong ciah sunsun bang ciang zong mata mat le hen ding khawng lau a na bok zong tampi tak om tuakin, tua teng vei mahmah in, tua teng nusia in ah tun pastor suak hiau mata Pasian na siam suak hiau ci hi mawk in ah, tua khawng zong a lunglut huaipi khat hi mawk ahi ciangin ah bangci danin ah, a naingai tama i ci hiam, a naingai sei un sa tu i ci hiam, miutai tama, miutai wari khat pana Pasian nasem khat suak thei ni hiam ci. Tua lunglut dihdih mawk ing e. Tua gen diu. Lungdam ei. Ya. I naingai tama cih dingin bel tawmkhat sangsa deuh ing in ah. In a hiang a miutai bel, a miutai wari khat i ci tam maw. In a Kawlpau in maw. In minam nationalist maw. Nationalism taktak khat in a kingaihsuan ing in ah. In tua sungah, a beisa a tua banga kalsuannate ah, haksatna zong tampi om mah e. In a lauhuaina zong tampi tak om. Sihna manna ding dinmun khawng i tunna zong tampi tak om. Himah leh Pasian in hong kemin Pasian ngelna sungah a paipai a ki-om to zel in a ngaihsun ing in ah tua khempeuh zong banga, nuntakna sungah experience maw. I maidam a ding, i gam a ding ahi zong, Pasian gam a ding ahi zong, experience khat in a ngaihsun ing. In tua bangin a haksatna tampi hong om toh tak ciang, i gam lah hong sia tektek in a, tua tawh bangci banga kalsuan ding cih pen lungmanna ciang khat zong om to e maw. In hih mat ding hen ding banga i hong ciah sun ciang in tua dinmun khawngah i om tak ciang a ti yah yah, sin yah yah cihte pawl. Dinmun khawngah hong kikoih kei dinmun dan na hi na. In ka theih theih ciang maw. In ka pa bang zong, na tapa nong tunpih kei leh kha nih sungin ah nang bang kiman ding cih khawng bang hong hi to kei hi na. Hong tun na cingchauh kei uh. Na cingchauh kei. Tua pan, lampi om thei sun ama suahtak nading lampi om thei sun khat pen ta phin mah suan lo ti. Ta, ka ta hihna panin ah ka paikhia hi. Cih tua pen ama i suahtak theihna maw. In tua bangin ah dinmun hong hih toh tak ciang, lung zong mang peuhmah. In zong khasiat, ei le ei zong kikhasiatna ciang zong kinei veve maw. Ki-feel mahmah hi. In tua bang ki-feel mahmahna i neih, kan neih toh laitak mah a, tua i le Topa bang, Pasian in kei banga, a minam vai, a ngam vai a, banga, extreme taka pai ding a hong deih ding maw. Ngalkap, hi lo kumpi ki-ukna langpanga banga khauh taka pai ding maw. Ahih kei leh koici pai ding cih pen ken zong khentel pak thei lo maw. En tua laitak camp hong om ci mai ni, tom ngen leng. Camp khat hong kibawl in ah tua sung mi 3500 va lut in ah. Tua pen Champhai. Champhai ah. Hin camp hong kibawl in ah. Hin tua mah pen hiah inn ah kong ciah zal khat a. Inn ah hong ki-um cih maw. Inn mahmah hong ki-um cih. Oh, suangpi na inn uh maw? Suangpi ka inn uh. In ka pan hong sel thei bilbel maw. In ka pa zong si khin in ah tua hangah gen ngam hi ngei. Oh, siam siam ku ci sel zen na inn uh. Khamtung inn khong gol khol lo ding ci le. Gol lo lawmlawm kei gol in ah. A man inn nuai ah hong sel nading khat, a na bawl khat om e. In tua sungah man zong tapa ding man na ngaihsunsun veve. A man na ngaihsunsun hi mai thei. Ngalkap lui khat ahihna tawh maw. Ngaihsutna khong na nei. Ngalkap sung pan bu ci ve cin maw. Bawk nih, 49 a bawk nih a ngahna a lai bel tungin maw. Bawk nih a piakna lai tungin ah, a hiang a man tua bawk nih bel na sia a man na na zom nawn lo. Tua zong la nawn lo maw. Ina, CDM masa pen hi mai lo, masa pawl hi mai lo ding hi a. Tu lai dan maw. Tu lai dan hi leh. Ka ngaihsut ciang. A bang ci dan a CDM thei mah ka cih ciangin ah. Hin Bogyoke Aung San te hong kithah tak ciang a, Kawlte i bang khat pen 47 amah tua sungah kihel, amah a ngei mah, a ngei mah a om hi, Pu Vum Khau i boarding khat a tavuan la maw a man. Pu Vum Khau zong tua sungah kihel hi ven maw, meeting sungah. Oh, hi maw. A meeting sungah kihel amah lengkhia man. In, si lo maw. In tua ni amah duty lo. In, a va delh, ka va delh amah cihna ken bel a thei, ei bel a mu hi khang in maw. Amah i genna ka va delh leh tua, banga a thatte tawh hi kongkhapi ah maw. Kongkhapi ngei a kituak ing ci. Kituak man lai ing ci a man zong maw. Ka pan. Maw bel kikap lo maw. Kikap lo. Kituak manin amau taikhia tawh leh tua taikhiate tawh amau mawtaw tawh maw. Tua ki bang khat man lo maw. In tua sung pana amah seidat cia, lungkia ci mai ni. Kawlgam naingan zia lungkia thuai sa hi mai. Bogyoke Aung San te hi zah taka minam le gam a ding kipiakhia in a. Kithat lel tak ci dan lo ding maw, tua tua dan. Ina tua hangah man, naingan hi peuhmah, hi politics, Kawlgam politics ah peuhmah, ka tate na kihel ding hong deih keng cing, hong cing eu mai. In kei bang zong tawm cikcik hi ka gen zeuhzeuh om pian, zap nge, za ngei pian ahih ciangah tua. Tua bel a man zong a gen thei khat hi. Tin tua pana amah, a khuan ciah in ah. A khuan a ciah khit tak ciang, banga bawk nih a piakna, a khanna, a za a khanna maw. In tua sua amah pai nawn lo. In a za khanna bana nawn lo, va zom nawn lo. Va zom nawn lo. In lungkiat huai ci mai tua, tua pan gen nuam nawn vet lo. Kawlgam naingan hi peuhmah gen nuam nawn lo hi mai. Hi mai maw. In, a lungsim a nat ciang zu ne. In zu tawh kiphisin dan hi. In piangthak nai lo ahih ciangah RC sungah ka hih manun maw. Kei RC biakna bang na bek lawng na cih pen. In RC sungah ka pate RC a na om ahih man RC sungah maw. In tua khangto. In, ngalkap ahi lam zong thei pak lo ci dan ne na pa pen. Thei pak lo, kuaman thei lo, amah sangsia tua pana, sangsia ang sem in ah. Mualbem ah. Kum 10 sem in ah. In 49 pan maw. 49. Khat pan. In kum 10 tang va sem. In a tua, ngen nungah zong kum 10 tang khong, kum 8 maw, kum 10 maw khang khong khat mah sem maw. In tua banga sangsia tawh. Nung teng va. Nung. In ama i nuntakna sangsia tawh, banga pension. I ngalkap lam a vel bangmah lem lo. Lem lo maw. Om lo. In zong gen nuam lo hi mai. Ci leng a man a nei ngai thang pe vet lo, zong gen vet lo. Kim lai pen a nang a nei ngai na uk theih zong a lamdang veve maw, khat panin a. Amah i zak mun mah zong om veve in a, inn khawng a kigengen maw ta. Sumbawlte tate, sumbawl uk i cih pen, a sumbawl thu a zing nitak a zaza uh ahih ciang a. Tua dan pian mah a sangsiate khawng ahi zong ci mai ni, khat nasep khat peuhpeuh ci mai ni mah, innkuan sungah kilim gen mah zong kilunggulh. Te tua mah zong kizui hi mai in ah, nang bang na pan ah. A nai ngai bang thang pia het lo Kim Lai pen va uk ci mai ni, nang theihna tawh kituak a lem na sak lohna teng tawh zong piang toto hi in ah. In, dena na gen dan in ah, ta camp va pai in ah, tua pan a bangci dan hong hi to e? Camp pai in ah tua mi 3500 khawng va pai in ah. Tua ei hi va, sang naupangte 88, sang naupangte a koihna maw. Tua sung teng ah hi ka camp uh maw. In tua sung teng ci mai ni, tua sung lian bel hi kei in ah, a hiang tua sung zong zat theih dan a koih in maw. In a hiang tua sung zang lo in ah, tua khang deuh ah maw. Tua i khang deuh, tua i ngei mah hi mai. In tua sung ah gam sung ah maw. Gam lak ah camp bawl in ah, mi 3500 pai in ah, ni nga sung maw. Ni nga sung Pasian thu hong hilh maw. Pian, gupkhiatna thu hong hilh ci ding mai deuh dia. In tua sung pa kei, amau hong hilhna, Pu K Ming Lian, speaker K Lal Ming Lian a maw. In ah Tahan pan hi. In Presbyterian te maw. In aman hong hilhna teng, hia ken Jesu Gumpa Honpa tua pan a sang ci mai ni, tom gen leng maw. In tua zong a na lamdang, hia na lamdang tawh hi mai, miracle tawh hi. In tua zong in ah, miracle mah tawh kei zong, hia, Jesu Gumpa Honpa ka sanna le Pasian i hong itna maw. Ama a ka hanciamna khempeuh ka tonsim ah, mi hoih a hong kimu, mi khempeuh in mi hoih a hong mu. Mi hoih a hong mu. Mi hoih. Tua leh hong muang mahmah. Hong zong it mahmah sa ing. Tonsim ah maw. Mi khempeuh in hong it, mi khempeuh in hong muang ci in ah. Kimu mai ing kei zong. Tua leh kei zong, keima tawh ken hoihna lam ah hoih kisa lel maw. Hoih kisa lel. Tua leh mi haksa ka muh leh zong ka theih tawp suah a huh hi mai. In Kawlgam pan a hong pai to teng bang zong a tamzaw hong ki, hia kei tawh hong kizong kha teng bel a haksatna ka huh loh tam kei mai inteh a ci mai hi. 88, 88 a zi khen tawh kisai bang ahi zong maw. In hia MP te, Kawlgam MP te, Kawlte khawng hi ta leh minam deidan lo maw. Kuamah deidan om lo. Oh, 88 lai pen nang gamgi na om in a. Gamgi na om. Hong pai teng na na uh. In tua hang a, tua zong, tuate sungah, amau hong paite sungah, thaulanyi te khawng zong hong kihel lam nung thei maw. Amau ka thu teng. Thei mang lai ve. Thei mang lai. In tua dan hi. In tua tawh Pasian thu sungah, khai na, hua, bang a, RC sungah la, RC kom sungah hoih kisak mahmahna, keimah le keimah a om le mi i hoih hong sak mahmahna teng zong Pasian mai-ah ka cin lohna ahi lam kithei e maw. In tua tawh Pasian mai-ah kap ngekngek hi mai. In pasal pi to kap ngei kei ning ka cih pen. In a kap ngekngek hi mai ing e. In tua tawh hi Pasian thu lamah na pai. In Pasian in ka sawm pen minam bangci hotkhiat ding, Kawlgam bangci hotkhiat ding, Zomite bangci hotkhiat ding cih ka sawm pen hi na. Tua pen khalam tawh ka letnet, khalam letnet tawh hong heisak dan hi ua. Oh, lamdang hi, lamdang hi. Tua hi leh nang tua piangthak ci leng in ah, RC sung mah om suak maw, koici dan a pastor bang sem thei, RC sung om lecin bel phungzi khawng suak ve ni cin mah. Phungzi bel suak thei nawn lo ve, zi bang nei ta i ciang. RC sungah tua bang a ka pianthak tak ciang a, ken RC ka hih lai a hi tun Bishop hi ta in ah, Bishop Stephen Rotluanga. Tua laitakin ah amah Father maw. Tonsim ah Father hi in ah, Father Stephen Rotluanga tawh Father Victor a ci, ka late maw. Ka late khat tawh ko thum in ah tuition RC sung pan ah tan 10 ong zo lo, haksatna neite tuition piak ai ve. In free a maw. In hong pai nuam teng, hong pai nuam peuhpeuh hi mai. In tua sungah naupang 10 khawng a pa khun om, 15 khawng kum bangzah hiam khat sem khawng ka hih man uh maw. In tua sung pa, Father pa kiangah ngen kai ve. Kei piangthak ta ka hih ciang lungdam mahmah ing in ah, teci pang nuam ing ka cih leh, Father pa na hoih ei, hiah na pianthak thei, Jesu gumpa honpa in sang ta ing ka ci. Amah lungdam mahmah e maw. In ahi hanga upate kiangah an na nget ciangah, keiman na ngen ning cin. Upate na lemsa lo maw. Teci pang thei lo. Tua le teci pang nuam ing ci ngak zel, ngen zel. In a tawpna ciang ci teci pang theihna bek ka ngah zawh loh ciang ken a dang a zong paikhiat sawm keng e. Taktakin maw. In a yang teci pang theih loh dinmun a hong hih tak ciang, tua i le cina. Amah kiangah kihen tua ci leng kei hih bangin om leng banga ka lungdamna zong kiam thei ding ahih ciang. Pasian na ka lungdamna zong a kiam thei dinmun. Mihing i ciang maw. In bangbang le kei ka teci pan theihna peuh a papai leng nong awi hiam ci Father pen pa kiangah ngen kai ve. In a hoih peuh mai na pai theihna om le pai aw ci. In tua pan Tuiphum ah. Tuiphum ah va pai. Ina teci va pang. Tua pan Presbyterian ah va pai. Methodist ah va pai, Seventh Day ten zong. Teci ka pan ding. Hong let khan maw. In Church of Christ te kiangah. Pawlpi tuamtuam ah, UPC te kiangah, pawlpi khempeuh hi mai. Ban pai hi mai maw. In hong let khan khempeuh ah. Teci ka pan ding let khan khempeuh ah, pawlpi zong teidan lo. Pai kawikawi. Ina tua tawh. A tawpna ciang, Father pa kiang mah a ngen ina. Tun kei hih bang ina om toto leng hi teci ka pan zong ka ci zang tuam, zong ka om zong nuam tuam, tha zong ngah tuam peuhmah ka hih ciang bang ci ding ka hiam. Mun dang a va pai leng, tua bang a Pasian thu ka ngen theih nading khat peuh a va pai leng, bang ci sa na hiam ka ci leh. Tua bang na ngen theih nading na ngaihsut om leh, bangmah kisuang ken, pai lel in. In hiah, ken tua na khatan pen thupi sa ing hong ci na. Tua tawh aman hong phal mahmah ahih man a tua tawh blessing suak ve maw. Blessing khat in ngaihsun ing. Tua tawh Tuiphum ah kikhop va sim zel phot. A lut hi nai lo. Ei Zomi Baptist Church maw, ZBC ah. ZBC na om maw. In tua pan upa khawng bang a hong koih to kei ka lut ma. Member ka lut ma upa khawng bang a va pang kei ding ei. Upa bang a to pa maw. In tua le hi mission secretary, mission chairman om in a, tua secretary, assistant secretary ngai. In tua mission Zomi Baptist Church maw. Tua sungah in upate khat sungah kihel hial, tua pen hua makai teng 91 maw, khat cina. Makai teng ZBC makai teng man bang ZBC biakinn huang sungah maw. Man sung bang a ka min bang om le tan kei dai. Ina yang kei member in hong lut cing cihna nei lo. In a yang makai sungah kei, hia, a kisapna, amau kisapna sak dan hi mai lo dia. Hi mai ding e. In tua le tua a zong, a tua ma limlim a. In kei RC sungah banga tuisawp pen baptism maw. Water baptism pen, tui kiphumna. RC na bang khat pen na, hia naupang no, kei le kei a khentat theihna ka neih ma a tua pen a ci len bel tua zang mai ning ka ci hi na, a yang Pasian hong hopihna khat, hia, za ka hih man. Topa tua le kei koi sungah tui kiphum ding ka hiam. Ci Pasian dong maw, thu ngen. Tua le, Sia Cin Kam kiangah pai in hong ci. Ina, Tuiphum sia. Cin Kam kiangah va pai. Nidang a Tedim a sem pen. Thei. In Sia Cin Kam kiangah tui kiphumsak in. Hong ci-in ah tua ama kiangah tui phum, tui hong phum in ci-a ngen ka hi. In aman tui hong phum. In hih tui tawh kiphumna ah water baptism, water baptism pen tua pan Pasian in hong hopihna le hong sawlna tawh Sia Cin Kam tui phum hi. Na sia, na sia. In tua pan hih pastor ka sepna tawh kisai in bel tua banga ka bang khat sungin ah, ka pianthak pan kha 6 sung pen khauh taka kha in hong kalsuanpih pah maw. In damlo tampi takin damna ngah. Ina ka theih ngei lohpi, ken bangci thunget ding zong a siam lo maw. In a tungin bel ciamteh ing, a min tawh a natna tawh ka tepteh pen kum lang sungin a 500 khawngin damna ngah in, ina kei teptehna maw. In Pasian in, hia ka lungsim khat ah thei Pasian hong piak hi ci-in ah khat ka ngaihsut khat pen ciamteh lo ding. Kei nang kiphasak kha ni teh ci. A tua tawh ka kiphasak khak ding Pasian in deih lo hi ci lungsim khat tang om ina. Tua pan ken ka ciaptehna khempeuh zong mei a khol mai ing. In tua leh amau evangelist khat in ah ko hong zang nung hong ci-in ah tua sung teng maw. Kua ten? In tua hi AG. Oh, AG pawlpi. Khawng in zong. Tua leh amau banga evangelist, bang khat bang pia kei e. In a hiang kei, a tua zong kei lungsim hi tuan lo maw. Amau in pia, oh, na, ka hih theih om thak in ci. Ciang bek in kei ngaihsutna taktak om lo maw. In, aw le, ci-in. Tua banga ka paito pen, Pasian in hong zang toto ci mai ni, kha tawh hong zang toto ina. In tua tawh Tuiphum pan, ka chairman pa uh Pu Cin Khan Thang hi ina. Pu Cin Khan Thang kiangah Pasian nasepna tua le hih bang ina, kalsuan ding tampi tak a om ding ahih ciang. Ci-in ah AG pen ngina lo penpen ahi ve tua laitak. Tonsim ah ngina lo pen, pawlpi kici khempeuh ah ngina lo pen. Tua le thu nei, case nei uh, palika kikhia. In hi, zum thu nei uh ina. A kongkhak khawng ana kikhaksak cih khawng hi ina. Hi ina ama a bel ken zong tampi tak huh e maw. AG a bang khat nading tampi tak ana huhsa hi ina. A hiang amau a AG ana lutsa pawl ina, banga kithutuak zo lo ci mai ni. Haksatna tampi om ina hi. Tua tungtang ah hi, kumpi lam pana tena bangbang le nang hi i community sung i haksatna khat suak ahih ciang. Tonsim myone community i haksatna ahih ciang. Nang, no mite zong hi kawm pian ahih ciang. Bangbang le nang amau i a genna le amau ka dotna uh le, a dinmun ka et uh ciang nang en thei pen ni teh. Hi pen community i problem i solve nading ina nong kipia zo diam ci. In kumpi lam pana thunei tengin nong ngen uh. Kek bilbel a maw. In tua tawh kei ut cih zong hi tuan lo. Kei ut hi bel kei tawm khat a picing deuh khawng a bel ut e maw. In a hiang tua sungah AG ah i chairman pa na thu ngetsak ngiat a. In tua tawh AG ah in a pastor le sang nei ahih cianga sang pen ko kei le Lalmingthang a cih malte khat ina ka pat uh maw. Ka na pat uh AG sang dinga tan 10 sang maw. In tua sungah tua tan 10 sangah amau case uh ang neih tak uh cianga, sang naupang la honpi khat om si. In tua pen a len dinga mipite a dinga nasepna zong hi maw. Tua hi makaite i, myone makaite i, tayai lam pan hi le myone council lam pan hi ta le ci mai ni maw. In tua le, hi, palik lam khawng zong pai, khawng pai ngeingai uh. In palik lam khong amah case a kai tuamtuamte zong pai maw. Ngei ni na tua tawh. Community buaina, community buaina suak ai ciang a, koi ci dan a phisin ding, phisin ding, koi ci solve ding ci hi ta maw. Tua sungah tua AG tawh a na kizom, AG ah pastor a na sem tawh. Tua le sang ah zong, Tan Sawm sang ah zong dual principal in tayayi ukkatha pa le kei, kong el dual principal sem pa. Oh, tua dan om thei maw. In aman pen hi kumpi lam tawh kisai teng maw. Ken hi kha lam tawh kisai teng. In kan i ua kha lam le hi teaching lam teng. Practical sang ah i ciang a teaching lam tua teng ken tawan la. A yang aman legal teng, legal admin teng, legal admin teng aman. In tu kan i ua principal sem khawm. In Tan Sawm siapi bang a na sem kei kei. Pastor la hi, siapi la hi maw. In Sia San No pen ka headmaster ding ua ka lak uh maw. Sia San No ci pen. Sia San No pen Tahan a pen maw. Tahan a. Pu Lian Pu Mi. Oh, tua pen maw. Sia San No. Sia Thawng Za Suan. Thawng Za Suan. Oh, Sia San No. Amah pen ka headmaster. Tua le hi teng pan hi US a tun Doctor Matute, Doctor Aung Lai, Reverend Doctor Aung Lai. In tua pen ka English part 1, part 2 i na. Part 2 ah ka sia uh maw. Tua teng hi pan a kitel pak thei ding. Oh. Bang kum hi ding ia, Sia San No in a Manipur Lamka zong sang sia sem ngei, Mang lai hilh ngei. Tua bel 93 le 94 hi. Amah in a sem maw. Oh, tua le Lamka pan a sep zawh khit ahi ve. Lamka pan in a pai to dan hi. Oh, I see, I see. Oh. In amah sam, amah Lamka pan a ciah nuam cih khat a om tak ciang a, Lamka sem, sep sawm nawn lo. Tua ka zak uh ciang a, nong lam lap lian maw. Lap lian amah. Oh, tua le nang nong huh thei diam cin. Amah na hong yes in a. Kum bangzah sung sem? Kum nih sung hi mai in te. Oh, a innkuan ang pai maw? Hi kei, amah bek a. Maw. Amah bek a. Ai ve, ai ve. Tua dan hi. Nang kilei dan vial vial vial. Minam a ding la sem kawm veve, Pasian a ding zong la sem kawm, community service zong la sem kawm kawm hi cin maw. Tampi tak a thuai hi cin tun. Tua le tua na ngai na sep pen zong la sem nawn lo suak ta, Pasian na lam a sem ta ci leng. Kik bilbel a. Kidong le hang in a, i minam sung a zong tua dan pian biakna na sep le maw, tua minam a ding na sep ci mai ni maw. A nei ngai pah pukpuk kai khol kei zong. Tua dan pian nam pen bel i muh dan a tuamtuam om in a. Pawlkhat ten a, Pasian na sem ten pen minam a ding sep huai lo hi ai zong. Minam vai khawng zong kihel huai lo hi ci khawng ngaihsutna zong a nei om ci mai ni. In tua bangmah la a minam sung a ten zong la Pasian na semte khawng kisamsa khol lo maw bang maw ci dan pian. Ngaihsut dan tuamtuam zong om in, nang tun a ni a meh suak nai tak ciang na, nang muh dan mata. Koi ci dan pen koi ciang hi a bang ci hiam cih tua. Tua nong hawm thei dia, nong gen thei dia. Hong gen, i gen theih tan hanciam deng maw. In, ya, kei ngaihsutna hi phot in maw. Kei ngaihsutna gen hi phot kai ciang. In biakna pen kei ka muhna, biakna pen hi i sunglam maw. I sunglam kibawlphatna dingin a kul lo theih lo maw. Tua le politics pen hiah, hih mipi a ding nasepna ah, Pasian nasepna tuaktuak ah ken ngaihsun e maw. A nih in. Hin Pasian in a hih leitung pen a uk ding a mihingte a bawl. Hin kuama tungah koih tuan lo maw. Satan tungah koih lo. Hin Pasian in mihingte pen ukna za a pia hi a, Piancil a lian 1 a neu 27 maw. Hin tua Pasian i bawlsa nate a kem ding, a uk ding. Tua pen lam khat pan banga authority a piak maw. Politics pen tua authority a piakna ah, ya, အုပ်ချုပ်ရေးပိုင်း a စီရင်ပိုင်း maw. In let tu ya. Kei muhna maw. Tua tak ciang biakna leuleu tak ciang hi a sunglam banga lungsim kha i sunglam a man theih nading. In upna tawh, Pasian muanna tawh i pai theih nading. Hin tua nih pen a kikhen thei lo a ka tua dai ve kei. Hin bang a koikoi a sem ta leng, hi ngel a kipai khop kei leh, hi ngel i telsiam kei leh, cikmah a minam a ding na kisem zo lo ding, ngam zong kilam zo lo ding cih kei upna hi mai. Hin tua leh biakna lam mah i gen tak ciang hi lungsim lam. Tua leh ngamtatna lungsim tawh kizui a ngamtatna in a zui kul maw. Hin lungsim man masa ding. Hin i mindset. Mindset. In i mindset pen hi i muh dan, i et dan, i perspective. A man mahmah kul Pasian zia tawh zong. Hin Pasian pen thumanna hi na. Thumanna lo tawh ngam la ki-uk thei lo zel si. Hin ki-ukna hong om theih nadinga tun i gam sunga mite na, i gam khat sunga om mite na tua hi gel ama hihna bang tuaka a paipih theih kei leh mi khat, mi khat bek zongin hoih taka a pai khoppih theih kei leh tua pen langkai. Hi na kilet kim lo maw. Kilet kim thei lo. Tua ahih manin hi kei ka experience pan hi ta leh maw, ka muhna. Hin a kilet kim a a pai khop kul. Hin a hiang နိုင်ငံရေး tawh kisai i pai tak cianga hi လက်တွေ့ အုပ်ချုပ်ရေးပိုင်း administration ပိုင်း khong hi zong mate. Tua နိုင်ငံရေး hi i a paipih dan khat pen. Tua paipih leng နိုင်ငံရေး hi ina a mi it cin, ai kei leh Zomi bang a min it te ta ina a mi it lo i cihte pawl khong om thei lo. Pasian bawlsa mihing ahih man it ngeingei kul. Cih dana Pasian thu tawh maw i tel kul ta. Hih mi a kicing lo khat, a niam khat, a neu mahmah khat pen et hong kul. အုပ်ချုပ်ရေး banga pattah hong kul. Tua pattah nadinga လက်တွေ့ a i sepna နိုင်ငံရေး hi အုပ်ချုပ်ရေးပိုင်း tawh hi law and order zong maw. Hin a hiang tua bek va, tua va pai leng hi a lungsim lam hoih tak bawl kei leng a mindset man lo. Tu laitak i dinmun pen i mindset ei brainwash kihi ina Kawlngam i dinmun lian pen. Kawlgam mite maw. A diakin ei Kawlngamte. Ei Kawlngam mahmah khangtote maw. Brainwash, မျက်စိပိတ် နားပိတ် i dinmun pen tua hin a pualam tawh kizopna om lo maw. Tun khangthakten tua a pualam tawh kizopna pen hong mumu ta, ei zong eimau mahmah zong a pualam ah i dak khiat tak cianga tuate kitheih pan. Tun ahih leh tawm khat a zia om in ngaihsun in. A beisa bel haksat cih takah haksa tawh leh hi i teaching zong, i teaching ci ding hia, i kimakaih zia, i kimakaih zia zong amah galkap kumpi maw tawh. Ama sala ai zong koi zong ci mai uh maw. A beisa hun sungah amah a biakna nasemte na a နိုင်ငံရေး lam khawng gen lo ding ai zong, kihel lo ding ai zong ci a tuamtuam ci mai ni. Kumpi lam pana zong pressure tam mahmah maw. Pai cianga a biakna lam makaite siate zong tua lam pen kumpi tawh kinawk nuam lo ci mai uh maw. Tua i ciang zong kidawm uh ci khat zong hin mawhsak thei bel om tua. Mawhsak thei lo. A hiang lah a sung thu taktak ah tua na gen dana a nam nia a kigawm a pai khawmkhawm ding ahi lam pen kitel khol lo ai cianga a နိုင်ငံရေး ahi nak leh a sia နိုင်ငံရေး khat a gen khak leh hi pa pen mi hoih lo hi maw tawh. Ai kei leh kumpi langpang hi maw tawh. Lauhuai hi ci dan pian khat. Minam sung ngaihsutna tua khat zong a om kei hi mai ina a tu ciang dong ci mai ni ina tuipi gal khat i tun kei hang ina i minam vai khat ai zong နိုင်ငံရေး vai khat bang khat kikupna dan khat bang khat bawl ni ci ina a sam hi leng maw tawh. Tampi tak pen refugee khawng kici kei sam hangin maw ta. Kuamah kipai ngam lo, kipai nuam lo cih dinmun a kiom kei lai hi mawk in tua teng pen a Kawlgam pana na gen taka ki brainwash na i ci em maw ta. Tua teng tampi tak mah a paito veve lai hi na. In nung deuh in a zong Zomi Nam Ni koi teng hiam aw khat bangah siate sam uh in a pai kei uh, pai zo kei uh, maw ta ngah zo kei ci khawng za hangin a hi mah hiam bal thei hangin a thudan pongpong in a sia lamten zong minam pen a langpan theih gawp zong om tuan lo maw ta. In a nei ngai a Kawlte pawl le lefty le mountain in a kei bang party hiang bang ci hiang ci dan pian kihel luat theih zong om khol kei kha in te maw ta. Pastor khat hihna tawh, sia khat hihna, biakna makai khat hihna tawh a hiang minam a dingin a sep theih bel om kha ding ci bang kei bang ngaihsutna mawkmawk maw. Kei mi bang ngaihsutna hi. Nang ngaihsut dan tawh kituak diam? Kituak mah hi. Kei ka ngaihsutna tua lian mah hi. In hih naingai hi pen a man kei leh, naingai hi a man, tua leh thumanna om kei leh, naingai hi, i naingai hi banga i kalsuanpih dan a man kei leh, naingai hi man kei leh, i nuntak ziang man thei lo, sibuai hi man thei lo, lungmui hi man thei lo, pinya hi man thei lo. Hin, hih i vangphatna teng khempeuh, mihing i nuntakna kitangsam khempeuh pen hong man nawn lo ahih cianga. Tua ahih tak cianga naingan yi pen, ya, Pasian a thei lote a ding khawngah i koih khak pen poisa mahmah kai bek ken. In Pasian a thei ngiat, Pasian sungah a picing ngiat, upna sungah a picing ngiat, Pasian itna a thei ngiat ten mipi it ding, ngam it ding. Mipi it ngam, naingan yi a kawng sawng sem nuam ina, a yang mipite it lo cih hong hi thei nawn lo ve. Pasian na sem ina, mipite pen hih amau i picin nading pen, amau i nopsak nading pen. Ei, pastor bang hi ding, gentehna in, ahih kei leh missionary bang hi ding. Tua i mipite i a lungchung nading, tua naingan yi a man lo sungah i mipite koih den leng, a yong pia thei nawn lo ding, banga hi Pasian ah a lungsim pia thei nawn lo ding. Ahih ciangah hih pen balance mahmah a i kalsuanpih kul hi a ci. In hi thei leh, naingan yi a makai dingte bang a piangthak ngiat hi zaw lai leh, a piangthak taktakte hi leh, deih huai sa kai ve. A piangthak taktakte pen mi it lo cih om thei nawn lo. A piangthak taktakte pen hih corruption i cih, thuman lote, ngolhguk nekna pan kipan, thuman lo banga hih banga ki-angvan tuamna, a kikim a deidanna. Tua pen Pasian a piangthak loten tua pen haksa nawn lo ve. In a piangthakte hi leh i makaite, i ngam pen, i mite pen bit ding, i mite khamuang ding. Tua sungah mite a khamuang ina mite bit leh, a nasep khempeuh a lungdam taka ang sem ding ina, amau tungtawna, tua a mite tungtawna i ngam pen hong kilam leuleu ding. Ngam khat kilamna, tua pen Pasian ngam a lam ding. Ei thu um mite diak, Zomite diak ci mai ni. Pasian ngam a lam dingte i hihna kiphawk kul. Tua hanga politics a tuam, biakna a tuam ka cih lanlan ding hi thei lo. Cih kei ka sak dan hi. Lungdam peuhmah ei sia, i thu kikupna tuni tua zah tawh khum ni na, hong ngaihsakte khempeuh tung nakpi tak lungdam e. Siapan zong na ngaihsutna hong gen cin ah i lungsim bang vang huaihuai, dam huaihuai, pil huaihuai leng kilawm e. Tha ngah peuhmah hang ei, hong etsakte khempeuh zong Topan thupha hong pia hen aw. Lungdam. Lungdam.